Drochwn ni ar y ffurfiau amodol a je ynddyn nhw. Mae rhain yn cael eu defnyddio os yw'r amod yn y gorffennol neu’n amhosibl. Neu gredan credu rafe glaw, dwi ddim yn credu y bydd hi'n bwrw glaw, mae'r Llydaweg yn defnyddio'r amodol yn y fan honno oherwydd yr amheuaeth sydd yn y gosodiad. Neu gredan credu rafe glaw, ond mae'n bosibl y bydd hi'n bwrw glaw, dwi ddim yn credu y bydd hi. Neu gredan credu rafe glaw. Neu gredan credu, do'n i ddim yn credu. Neu gredan credu rafe glaw, do'n i ddim yn credu y bysa hi'n bwrw glaw. Neu gredan credu rafe glaw. Ac mae'r amhyrffaith gyda ni yn y fan honno ar amod, a ffurf amodol felly yn je i rafe glaw. Matyff i mybrwyr, i ddiffyn lywyn. Tas y fy mrawd yn dod, byddwn ni'n falch, byddwn ni'n hapus. Matyff i mybrwyr, i ddiffyn cwntwn. Ac y falle dawe. Matyff i mybrwyr, i ddiffyn yn blwt. Tas y fy mrawd yn dod, byswn ni wrth fy modd. Ond matyji, ddaw e ddim, hynny yw, mae'n amhosibl y daw petasau'n dod, ond ddaw e ddim am baras yn bynnag o bo am ei fod yn yr ysbyty, am ei fod wedi ffreio neu beth bynnag. Matyji, mae brwyr i ddiffyn ymblwyd neu i fysyn ymblwyd. Mae bosib defnyddio i ddiffyn neu i fysyn yn yr ail gymal, ond ydy, yr hyn sy'n amhosibl ydy'r dod. Matyji, mae brwyd i fysyn ymblwyd. Mae dewis yn wrth y ffurf yn yr ail gymal. Dawstag ei tyffu dwbl eich, tybed a fydd hi'n dechrau bwrw eira. Dawstag ei tyffu dwbl eich, tybed a fyddai hi'n dechrau bwrw eira yn llythrenol felly. Tybed fydd hi. Dawstag ei tyffu dwbl eich. Mae'n bosibl gwneith droi'n eiraog. Gwzd yr hyn i dwysau cytwbyr eich, roedd yn gwybod na fysyn dechrau bwrw eira, na fyddai'n dechrau bwrw eira. Gwzd yr hyn i dwysau cytwbyr eich, a'r amhyrffaith eto yn cyflwyno yr ail gymal sydd a je ynddo. Mae fe ffyn pyn fydig, taswn i'n gyfoethog, petawn i'n gyfoethog, mae'n bosib rhyw ddydd y byddai oherwydd byddai'n ennill arian, byddai'n etifeddu arian, beth bynnag, mae feiffyn pyn fydig, mae fysyn pyn fydig. Taswn i'n gyfoethog, ond dwi ddim yn edrych ymlaen ystyried y dyfodol o gwbl ar hyn sydd yn wir ar hyn o bryd yw nad ydw i ddim. Mae fysyn pyn fydig, taswn i'n gyfoethog. Wel, does dim cysondeb llwyr wrth ddefnyddio'r ffurfiau yma. Fe welson ni gan allan o Basas Breis y tro diwetha ar y madrodd Me Gaffe, fe garwn ni, Me Gaffe. Ac mae Angelo Duval a cherdd Me Gage, fe garwn ni. Eto pethau amhosibl sydd yma, yn union fel y denydd colomen pe cawn. Dwi ddim yn bosib o nag ydy. Ac mae dewis fe ymddengis rhwng F a J, ond falle fod J yn fwy disgwyliedig gan fod y peth yn anhebygol. Wedyn mae rhediadau'r tair berf bwysig, baison, caut ac ober wedi i rhestru yno yn y nodiadau i chi. Ac ychydig o frawddegau enghreifftiol eto o ffurfiau yn J felly. Mae fysys dyd, pysiau bet plisio, dwi'ch. Tas y ti wedi dod, bys y ti wedi cael hwyl. Mae fysys dyd, pysiau bet plisio, dwi'ch. Tas y ti wedi dod, bys y ti wedi cael hwyl. Ond ddest i ddim, felly ffurf yn jes i angen. A mae'n ar y gorffennol, ond ydy, beth bynnag. Mae mysiau ffardd sŵben, fysiau pyrdrod y zibi. Tas y ni wedi paratoi cawl, bys y rhywbeth i'w fwyta. Mae mysiau ffard y sŵben, fysiau piedrod y zibi. Felly, taswn i wedi paratoi cawl, ond nes i ddim. Yn yr ail gymal eto, e feiffe neu e fysiau piedrod y zibi. Da zibi, pe da zibi. A hentiliw, a feiffe gwelwch, mae fysiau'n safed gwn mwych a acet.
byddai'r gwersi yn well petai nhw wedi I sgrifennu am mwy o ofal. Wel, yr hyn sydd yn amhosibl ydy mae'r fysyn bydd safed gwn mych ac petasyn nhw wedi cael eu sgrifennu am mwy o ofal. Mae'r fysyn bydd safed gwn mych ac mae'r cymal arall yn un eto lle gallwch chi ddadle dros F neu G. Ond achal cytundeb, a hyn dyliw fysyn gwelwch mae'r fysyn bydd safed gwn mych ac mae'r fysyn bydd tapod i fysyn bydd nehet. Tas y ti wedi cael dy ddal, byswn ni wedi bod yn poeni. Byswn ni wedi bod yn bryderus. Mae'r fysys bydd tapet, fysyn bydd nehet. Mae mysio glewyd neu arse, cael ysbondid fysyn bydd. Tas y ni wedi I glywed e fanna, byswn ni bron a chael fy nychryn. Mae'r frawddeg wedi I thori ond ydy, dwi ddim yn rhedeg ymlaen, mae misio bydd clywed y neil I fysyn bydd cael ei sbontet fydda'r frawddeg dwt felly. Ond mae'r meddwl, dydw'r meddwl ddim yn gweithio yn dwt bob amser. Mae misio bydd clywed neil a ze cael ei sbontet fysyn bydd. Tas ni wedi I glywed e yn y fan o, na I chlywed hi am, ma, am gath mae'r rhaeg yn sôn yn y fan yma. Mae'r frawddeg yma wedi chodi o destun. Sain ar y we mae'r cyfeiriad yno. Mae pisi sylywed ahanon. Mae pisi sylywed ahanon. Tas y ti wedi gwrando arnau, ond nes ti ddim. Mae pisi sylywed ahanon. Bicen y mi eisiau credyd I ni sylair I si. Faswn I beth wedi credu y bydda fe wedi dweud hynny. Bicen y mi eisiau credyd I ni sylair I si. Felly, bicen ydy'r ffurf sy'n cael ei ddefnyddio ar gyfer byth gyda y ffurfiau amodol felly. Mae modd defnyddio mose neu james hefyd yn y fan honno. Bicen I mi eisiau credyd ni eisiau lair I se. Faswn I byth wedi credu y bydda fe wedi dweud hynny neu y bydda hi wedi dweud hynny. Ac fe sylwch chi yn y tafodiaeth oedd fod cymysgu rhwng feise a fise a fise. A felly mae feise, y ffurf amherffaith arferiadol, yn troi yn fise yn y gogledd ddwyrain. Cyn o fo a wesial,